Naki akorokwa? Honourable Ezekiel Machogu omwana o Bitutu. Mbuya mono, mbuya mono. Intwe etwakorete ecampaign togateba ntokonye abagusii. Tokaminyoka Nyaribari, tokaminyoka Kisii county engima. Inche Donya ntenene iga iga, nkabwata esi omogavana Simba, ngatiga oyominto Machogu. Yaani nkorigireti omoe omo omosiesi ng'abere, nairanire. Moroche nonye ntenene iga iga? Nairanire nyomba. Abanyaribari mwanchire ng'irane nyomba? Inki nkoiranera nyomba? Omogabana twachorete obisi tari ere egabana. Moche mokore investigation, omogabana nomoao nere ogokora egasi naende agokora namagoro amagega agokora bobe, osariri. Boria abana baino bagokora ecounty. Inche mogoetekani nabo oranyore kong'ainereria rinde maybe machogu angorere ekerebi. Boria abana baino bagokora ecounty buna bachandegete. Chakera baria bagochoga, genda abanyagitari baborie. Mbuya more gari ecounty moigwe buna bakobatebia. Bas naende mbagokwana, mbagokora kende. Omonto agosoka korwa nyagitari ore omonyagitari aboretie ebag yaye, onyore abanto gese bakomotebia reta torigererie namariogo oibete. Oranyora rende neriogo riao kware konywa, ekiagera ngotara tore namariogo. Bakoura ebag, omonyagitari omonyuma tomanyete abanyagitari na abalimu nabwo bare opinion shapers, gwasokigwa iga abwo, rinde nobogoretie ekeanga chibu, Rinde mbwate abatogorera omong'ina eyanga, momanyete eyanga ki ngoteba, Baasiokie ebagi yao bakoretera obosooku. Eki nakio twachorete bosongo? Boria abana baino bagokora ecounty, mbuya more? Bakobatebia mbuya more, moegena donya okweroka omong'ina omonyi omong'aini omanyete ase akore nase akora ki? Imong'egena, inche nabatebia sokoro nasirete, na baba Maria mong'ina. Ecounty morembe toiyo number one. Aya, inche tintageti korera negari yane yakwa amagena ekiagera onye neye omogabana yagotanga agoteba bang'itire, bakorire ki amo, banchorire, ngomwaka bare amasasi, inche tindi korera lakini tingokwana obobe bwokwogerera siasi machogu ekiagera inche nimbwate akabunu kane, nimbwate nonya na ekembere mbere ege front front nabo nkwegerera lakini abanyari baria mwanche bakune omosiasi machogu. Machogu agosoma estatement oretire chibesa amatanga omong'ina ekero omogaka oo akure. Epresident yamoreire omong'ina oria osireretwe na omogaka oye chibesa. Abana banywete amarwa bachake kongora omosiesi. Walai tinkoirana timweri, ninkaire obogomanera. Nabo nkomotebia mbeke obomaid bw'onkore emeremo ekiagera nimaete ngogamare emiaka ikomi. Ati tindikoirana, tindikoirana, tindikoirana naende timbwati reverse gear. Onye ntogocha amo buna abanyari baria torokie abanyari bono ndagenda aria. Inchake kobatebia abanyari baria ng'a inchuo toche amo, igo ngocha amo kinde ororo, mbare nonde ime, nyuma sirudi, nyuma sitarudi tena. Inche nachire motwe nomonto ogotogairia ogototebia inki togokora, na oyomo gingokorera ng'aki akorokwa. Nabeke egesima amasimba, naende nkorete ande ekende gesusu. Na waziri ominto, ntome ase omopiesi bw'amache, buna agendererete korigia chibese chianga echi chire chinke. Omotebi Donya obekire ebisima bitano, bono iga nabekire bitano. PS konya Donya ebinde bitano, bibe ikomi. Amache aya nogoikera chisweetheart chiachire roche chiarosire, botuko omoganda agochia komogambia estori konyora chitoro chiamoirire.